Cathiang ka thimmi rak kan kah piak ulaw a thang pin kan van rel tuah hna lai. Hmun thum ah ka rak thim i a tawi tete an si. Kha Rom Paul nih i Rom khua chungah ummi zumtu hna sinah cakuat a ṭialmi cauk chungin dal 15nak caang 13nak zawn te si mun kha van rel tuah lai hong. Thiang Thlarau ṭhawnnak thawngin nan i ruahchannak cu a ṭhan lengmang nakhnga ruahchannak hram Pathian nih cun amah nan zumhnak thawngin lunglawmhnak le daihnak he in khahter ko hna seh. Amen. Paul nih Thessalon khuami zumtu hna sinah ca a kuatmi hna cakuat pahnih chung cakuat pakhatnak Thessalon dal nganak caang 16nak in caang 18nak tiang ka van rel lai tawi te ko. A zungzal in i lawm u. A zungzal in thlacam u. Zei bantuk thil nan ton hmanh ah lunglawm in um u. Khrih Jesuh chung i nan nunning ah hin hiti hin nung hna seh tiah Pathian nih an duh hna. Amen. A donghnak Johan thawngṭha bia dal 16nak caang 20 le caang hnihnak zawn te si lai. Cu bantuk cun nannih zong nan si lai. Atu cu nan ngaih a chia. Sihmanhsehlaw kan hmuh ṭhan hna lai i nan lung cu lunglawmhnak in a khat lai. Cu lunglawmhnak cu ahohmanh nih an in chut khawh hna lai lomi lunglawmhnak phun a si lai. Amen. Pathian nih thluachuahnak can pe duahmah hna seh. A pakhatnak ah van nawl kan duh hmasa hna. Kei hi ka cuap tawn sehep te si kaw atu bantuk i ram tete an hong corh thing hnah a ṭil a rak ṭilmi thingṭeng a romi thing hnah zim tete hong corh ah khan a khu chuakmi kha Mirang nih pollen an ti. P O L L E N, pollen. Makha a khu kha allergy a chuahpi i mi hi caan paohpaoh an ka cuap he a chung in thak ko thi deng in ka khuh tawn i asinain Pathian sinah ka lawmhnak cu a hlan ah hin vaccine chut ka rak hman tawn lo. Vaccine ka rak chut hlan ah hin thi deng ka khuh i ka mit pawt dih deng in ka lu kuai dih deng in ka khuh tawn. Atu cu vaccine kum fatin te hmaan te ka chunh tikah khan ma cu nih cun a ka bawmh ngai. Cun COVID ka kue se kan chut mi a kop mang ka ti. Ka khuh nain ka khak ar hlawh tikah khan ka um a nuam ngai ko. Cucaah cu ka lop. Nihin hi lunglawmhnak lunglawmhnak kong chim ka duh tikah thi deng in ka khuh nain khatlei khel ah Pathian nih ka khak ar hlawh sakah ka um a nuam i cucaah Pathian sinah ka lop ti kha a hmasling ah chim ka duh. Sakap nih ngiar kan van ton nawn ah khan ka khat cu punghman thil kha si ko i a thar thil thar kha si lo i a ka khat cu kan ton zungzal mi thil khi si ko i hruaitu kan si ve tikah sa thong ling zong ngiar tong ko, sa thla or zong ngiar tong ko, kamah zong ngiar tong ka ton ko i ka thinlung chungah ummi cu atu ah hin hite hi cu zakhat zakhat ka nunpi khawh lo zongah ka nunpi khawh chungin nunpi te hi cu kei ka rian a si ve ti ka timi cu mi nih ka thang an ka chiat ah ka theih ko zongah a ka khat zong chim lo ten Pathian min in ka ngaihthiam lai hna ti kha si. Kei i ka rian sang bik cu keimah tu nih mi thangchiatnak va chim lo te kha ka si khawh tawng kaa zuam lai i lawmhnak te tu kha an sin han chim khawh kaa zuam lai i mi nih ka cung i an tuahmi khi a si khawh chung ten philh te khi kaa zuam lai ti kha si. Cucaah cun hi nai i sa ṭhacung nung te Khrihfabu i CDF Supporting Committee nih an tuahnak hmun zongah a fak nawn tein an hon hon ngiarnak bia kha kanmah pathum sa Tha Or, sa Roland Van Bik, sa Thawng le keimah hon ngiarnak hrawng te kha a ra sai lomi hrawng kha hong chuak nan Ka kha zong ka leh lo. Ka mit hmai zong ka chiat sak lo. I makhati hi kan kaltak kho ahcun a lulu in a thi ve. A hom nih pe in huam ve lo kan leh lo hna cun a kan ngiartu pawl kha leh lo kan um hna cun ka hran chim i kan leh lo hna cun ka 20 hrawng khi an chim huam ti lo a dih. Ma cu sa cun daihnak sernak ding caan ka lo te um he ṭha ko ti hrawng ka ka ruah i kan thinlung i a hnermi paohpaoh te khi va leh lo awk. Ho min dah kan tei lai cu? Kan Bawipa Jesuh Khrih nih vailamtahnak cungah an von tar i zeitluk in a fah ti cu hei tuak ko u. Hling pakhat te nih a kan chunhmi hmanh kan celh lo cu ei. Hling pakhat te nih a kan chunhmi hmanh kan celh lo. Kan ke a kan chunhmi hna cu lam kan kal tikah kan von nenh chih tikah a fak taktak cu. Kan kut i hling nih a kan chunhmi hmanh hling hme te a luh hmanh ah a cu te kan chuah hmasa hlan paoh cu kan siarem lo. Kan Bawipa Jesuh cu hling chunh si lo cu thir bak an kan khenh chih cu. Thing nih kan chunh cu hika na kan chunh hika lei ah a thawi a tleng timi khi um lem lo. Asinain kan Bawipa Jesuh Khrih cu pacangpi si a weight kha pawngza le 50 maw si lai pawngza hnih maw si lai cucu kan thei lo. Asinain pacangpi si. Vailamtahnak cung i aa thlai khawh hnganak ding caah thir an khenhmi, a kut ah thir an khenhmi, a ke thir an khenhmi, a pum nih hoi zawh lai tikah a fak chinchin lai cu. Van tuak chun hmanh u. Hling chun bal lo mi nan um theng lai lo Laitlang ah ṭhangmi hoi hna cu. Hling chun hmanh kan celh lo cu. Kan Bawipa Jesuh Khrih kha tluk a temh a tuar bu ah ka pa zei kan tuah ti an thei lo ron ngaithiam hna ti te dakaw thlaza tu dawk a campiak hna cu kha a kha kha Bible cauk chungah hin biakam hlun in biakam thar tiang a tam tak tak aa ṭialmi cu i lawm u, i lawm u, i lawm u ti le lawmhnak in an khat timi le zungzal in i lawm u, i lawm peng u ti lengmang kha si. Cucaah cun Pathian nih a kan duhpiakmi hi me ten tun hrawng ui ten tun hrawng in a um zungzal mi mui le hmai a um kha Pathian nih hin a kan siang bak lo. Kan mui a chiat chin chap i rawl lo ti lo mon thla nga ti hrawng i uih then thun kan um ahcun kan mui zong chia khun cu. Asinain nungak aa dawhmi te mithmai pan lo i a ummi nakin muichiat he aa tlak ngaimi te khi nu tete khin um cu. Mazi dan si an mithmai te thummi tu kan si cu. Lawmh lo ahcun mithmai thum chuak kho lo. Pathian dawtnak theihnak nih lawmhnak a chuahter i a cu lawmhnak nih a hon hrinmi cu duh nunnak te a si cu. Cucaah nungak hna nan dawh dawh lo kha nu le nih an can hrin hna i maka si ko cang. Nan dawh lo kan ti hna lo e ka fale hna. Nu tete nan dawh lo kan ti hna lo. An din hrin hna i ma si ko cang. Asinain nanmah nih nan ser khawh hngami cu mithmai pante ngaih khawh i zuam u law makha kha mi kip sin ah thlumnak cu si. Mi kip caah cite te bang i va alnak cu nan mithmai pante khan nan um cu. Thawngṭha bia Johan nih atu cu nan ngaih a chia sihmanhsehlaw kan hmuh ṭhan hna lai nan lung cu lawmhnak in a khat cang te lai lung cu lunglawmhnak cu ahohmanh nih lakpiak khawhmi lunglawmhnak khi si lo ti a hmunmi lawmhnak si ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih nihin nih CDF CNA timi nih Kawl ralhrang pawl hi ti an doh i uknak si lo kan von thlen ti ti phun khan kan Bawipa Jesuh Khrih nih pennak thawngṭha bia a chim ah hin zei pennak la tiin Judah mi nih an rak ruah ti ahcun Rom siangpahrang chiahru hna i Nero siangpahrang nih a hrem hna nak Domitian siangpahrang nih a von chan i a hrem hna nak kan tem kan innak vialte in a kan luatter lai i independent a kan ngah piak lai i kan nih Kawlram style in cun federal democracy ram chungah a kan luhpi lai ti phun hrawng an rak zulh cu. Kha tikah kan Bawipa Jesuh Khrih kha an vun tlaih tik hrawng le siangpahrang ṭhutdan ah a ṭhu lai i David nih kan ram dai te a rak kan hruai bang kan hruai rua lai timi kha a si ti ai lo kha. Sar thih tu in thih ding a si cang tikah a zultu pawl cu an ngaihchia dih cu. An ngaihchia dih cu. Ziah ma cu kum thum chung kan zulhmi cu pokpalawng si ṭung. Independent kan hmuhpi ṭung lo. Federal democracy kan hmuhpi ṭung lo. Kan Bawipa Jesuh nih khan a theih ko ma kha. A lung a fiang lo ti kha. Atu cu nan ngaih a chia. Sihmanhsehlaw nan ka hmuh ṭhan te tikah cun lawmhnak in nan khat lai. A cu lawmhnak cu ahohmanh nih chuh khawh lomi lawmhnak a si lai ti. Zumtu hna nun ah khakha zumtu taktak hna nun ah cu tling cu. Kan Bawipa Jesuh Khrih zumh ruangah thah hmasa bikmi hi Stephen si. Mino te, mino te. Nupi ṭhi ṭhi le ṭhi ṭhi lo kan thei lo mino te si. Jesuh Khrih a zumh ruangah cun dakaw an thah ko cu. Stephen an thahnak lung an chehnak tuanbia kha rel law a mitthli tla ti um lo. A ṭap ti um lo. Zeidah um? Lung an cheh i a celh ve ti lo. A thaw a cat hnik cang. Makha khan van lei a zoh i merh zimziam in a um. Duh a nung tak cu kha. Lung i an chehnak hma kha a fak taktak lai ee. Thih mat thih piak mi fahnak lawng a si cu. Zeitluk in dah a fah lai timi cu van thuak ko u. Thihpiakmi fahnak timi cu a fak taktak si ko, a zeihmanh kichim awk um lo. Asinain Stephen cu nguingui thla kan a ṭap ti um lo. A ciar ti um lo. Merh zimziam in a um a ti. Van a hon zoh i van innka a ong i ka Bawipa ka hmu a ti e ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih ka thihnak a tho i thihnak a tei hnu a thawh hnuah minung tampi sinah aa phuang cu kha. Thihnak teitu bawi e Jesuh hi mi sawhsawh a rak si ṭung lo. David siangpahrang sawhsawh bantuk rak si ṭung lo. David siangpahrang cu a thi a tho ṭhan ti lo. Ani cu thihnak pei a tei cu timi nih khan a ngaih a chiami hna vailamtahnak i an kalpi lei hrawng i a ṭap a hrammi hna an zoh hi hitin maw a si ko ti a timi hna. Mah kha zong kha Pentecost ni thlarau in toih an si hlan ah khan lung awṭawm men an um rih. Lawmhnak ngaingai hmanh an khat kho rih lo. Jesuh thawhṭhannak ah aa fiangmi mi zeidah an si cu? Thiang Thlarau a comi, Thiang Thlarau comi cu zumtu nih dakaw Thlarau cu co si cu. Zumtu vialte hi thlarau toihmi kan si. Asinain a cu ahcun thlarau nih a kan chimhmi chungah hin a pemhmi hna nih khan oh atu ah vanvan nih a kan relpiakmi zia hi vawlei cungah hin chikkhat te rong tlawng leng ta dingin Pathian hin a ka ser. Zungzal in hika hmun ah hin fahnak, temhnak, innak hi a zungzal in a tem in ding ah a ka ser ṭung lo. Chikkhat caan khat te lawng ka nun hnganak, ka tlonlen hnganak vawlei ah hin ka ton dingmi harnak hi chikkhat ca te lawng pei si ko cu. Kan hnulei ka chim cang. Suffering is temporary. Temhinnak timi zong chikkhat ca lawng si. Vawlei cung i vawlei nih a kan pekmi lunglawmhnak zong khi temporary. Vawlei chaw nih vawlei thilri nih a kan pekmi paoh cu fahnak a si zongah chikkhat ca, lawmhnak a si zongah chikkhat ca. Asinain a hmunmi lunglawmhnak timi cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih vailamtahnak cungah a tuahmi thil hon ra fian hnu i makha Bawipa Jesuh Khrih nih a kan tuahpiakmi von co kha Thiang Thlarau nih pemsak hnu lawngah co a si. A khakha i fian hnu ahcun hi vawlei thihnak kan tonmi kha vancung luhnak innka chungah dak ti vawlei nunnak in van nunnak kan von ṭhial si ca macu ca cun dakaw zumtu taktak hna cu thihnak innchungkhar khaan nih zei bantukin an tonmi thihnak a si zongah pul thih na si zongah zei thih na si zongah kan minung hawi nih i an kut kan cungah an thlak ruang i thihnak a si zongah lunglawm tein an cohlan i an ton khawh cu. Zei ruangah hi nunnak timi hi cu Pathian nih a hramthok te hrimhrim in temporary caah a ser, zazi caah a ser. Kum 50 kum 60 atu hi kum 60 lu kum hnih chungah ka luh cang e. Tang cheu ka cawn kha nizan ti ni dara tiah hi pa ngon ngon ok u koi duh duh luai te pawl he siang an khan chung i sa um lo caan ah khin kan i dawi kan i kher ti hrawng ka mithlam ah cuang rih ko. Nizan ti ni a lo nain kum le caan a vong kal i mit ṭhep mit au ah 60 ka phan, 60 leng ka van lonh. Khi ram ṭha ka kal hnga nak ding cu a ra lai mi kum nga ma si lai, kum hra ma si lai, kum 15 ma si lai, kum 20 ma si lai. Makha khan a zeihmanh buai ding um lo. Mihika i a kan chiahpiak chungah Thiang Thlarau in lam a kan hruai. Hallelujah! Hika vawlei cung i kan tlon len lio zongah Thiang Thlarau lam kan hruai. Hika vawlei kan inn hi kan pum hi inn cu hi a chungah dakaw thlarau cu kan thlarau te cu a chia cu. Hi pum ṭheh a si te ki hi nunnak in khat lei nunnak kan a ṭhial tikah a ṭha deuh chinchin mi hmun a fian ko caah khan hi vawlei i an nunnak a dongh tikah hin ṭahhramnak rumro in zumtu hna chan khat lo. A hlan ah hin kanmah lei siah Falam lei an siah Tidim lei an siah Tidim lei cu naite tiang hmanh ah khi Laiphung um mi an tam tikah te khuhrum a bia mi an tam tikah an nu ruak an pa ruak hei ti pawl ko mithi ruak khi thu dihlak tiang in an chiah ti cu. Zeicah vui an sian lo bia ka si cu kha kan vui rih lo i kan sinah um rih ve rih ko an um rih ko ti phun khan an siang hna lo cu. Makha phun khan kanmah lei zong Khrihfa biaknak a luh hlan ah hin zarh khat chung te hna zong rak sual si cu. An hin ah ka kha um ti lo. Zeicah? Pathian bia nih pei kan nunnak nikhat hnu nikhat i thlen cu. Kan kum upa deuh, Pathian bia kan theih deuh deuh. Kan zumh ning zong a kau deuh deuh i hi kan nun ning zong hi kan kum a ṭhan bantukin a ṭhang hiamah ve. Hi kan pum cu kum 30 tiang hmanh va ṭhang lo. Asinain hi kan pum cu ṭhan ti lo hmang nain zumhnak timi le khuaruah timi cu kan thi tiang a ṭhang khomi si, a ṭhangmi zong si. Cucaah cun nihin ah hin a saupi thawng cu chim ka tim lo. Bible nih Pathian nih Bible cauk chungin a kan fialmi cu i lawm zungzal u ti kha si ko. I lawm zungzal u timi chungah khan sehkanh pakhat zong lunglawm loin um khawh si lo. Mah ka ti ti tikah nan nu nan pa an thi e hi hi lo hi hi lo ti va ni lo ka ti nak si lo. Maw ka nu na kan kal tak cang maw tiah kan nu le nan kan thi tak ahcun ṭah hlah lo phung si ko. Kan pa le zong ṭah hlah lo phung si ko. Asinain aan dawtu hna nih an rak in hramh hna tikah nan mitthli lo pi he chawnh biak te hna kha a si ve ti lo cu. Zumtu hna nih cun an nu le an pa hi vawlei pum ṭhennak cu a fak ve ko tikah khan a kha kha zong kha khat lei khel ah diriam tein ṭah ve ding si. Khat lei khel ah mileng dawtu tete kha ai nan rak kan hnem dah maw, kan lawm tuk ai tiah mithmai von i panter caan ah a khan dok Pathian ṭhawnnak te cu a langhnak a herhnak hmun paoh cu langh ter lengmang ding ka si cu. Pentecost ni Thiang Thlarau in toih an si hlan ah Peter hmanh aa fiang lo. Peter hmanh aa fiang lo. Asinain thlarau an van hmuh le cangka Peter zong cu a hlan Peter kha si ti lo. Vailamtahnak cungah thlaimi kan Bawipa Jesuh Khrih nih kha kei cu ka va kal lai i nanmah aan bawmtu hna ding caah Paraclete, Paraclete timi cu hi Greek holh a si. Thlarau, thlarau nanmah bawmtu ding ka rak thlah lai. Mah kha kan Bawipa nih Pentecost ni a van thlah i thlarau an vong khah tikah a hlan i an ngaihchiatnak vialte kha puan bantukin Thiang Thlarau nih a hawhpiak hna i lunglawmhnak in an khat ko. A Peter lila zong cu a ling telet in vailam an tah kha Rom siangpahrang nih a ling telet in vailam tah u a ti lo cu. Vailam tah ding ah Rom siangpahrang nih decree a chiah, order a chuah. Amah tu nih dakaw siangpahrang pa kei cu ka bawipa bantukin vailam tahnak cungah ka tung in tah ding ah kaa tlak lo. Acu ca cu kaan nawl ko. Ka ling telet te tu in ka thai ko tiah acu hmanh cu ko Paul nih Peter nih cun lunglawm tein siangpahrang sin cun a thih hnganak vailam tahnak cung i ling telet thlah mat cu lunglawm tein hal a hal khawh cu. Paul zong nih a dongh tiang thonginn chung hmatin cakuat a ṭial i rak i lawm ko u, rak i lawm ko ti ri. Kei cu an ka thah cang lai ti kha a fian ko cu. Treason in ram uknak siangpahrang nawl ngeih lo siangpahrang nang cu nangmah nakin Jesuh a sang deuh ti nu nu ahcun siangpahrang nih a fahter ve cang cu. Asinain Paul nih Rom khua i a hngawng an cik lai ah amah te nih serem ten aa chit hna. Paul a ngaihchia ti biam lo. Hi ka pum hin, hi ka pum hin sunparnak pek kan duh ko ti hmanh ko Pathian sin a thlacam cu. Si kho seh le cu hi ka nunnak hi hin na sinah hin pekchanhnak a nungmi pekchanhnak, a living sacrifice, hi a nung ka nun bu bak hin ka nunnak hi Bawipa nangmah na sinah pek ka duh ko timi ka hngawng ka dan ko hna seh, vailamtahnak cun ka thlai ko hna seh, nangmah na caah cun kaa lawm ko ti ka duh si cu. Cucaah cun hika hmun in kan chuah tikah nan theih duh lomi bia thaizing zong nan theih khawh. Kha tikah khan nan lunglawmhnak a kha luklak nih nan lunglawmhnak a hloh si ahcun Pathian sinah a rami lunglawmhnak a si rih lo tiah va fiang te u. Jesuh Khrih dawtnak nan theih ruang i nan comi lunglawmhnak timi cu a hmunmi lunglawmhnak a si. Telephone a thar te hrawng kan van cawk kha hrawng, kan khuai hrawng i kan cawk ka hrawng ahcun kan zoh thla ning taman talin hi cement cung hrawng kan thlak sual i a hmai hrawng kha vong kuai ti hrawng i kan lunglawmhnak a lo than ti bantuk lunglawmhnak kha si lo cu. Thihnak ton hmanh a lawm cu. A hlan ah ka chim bal cang. Khuazei hmanh a si lo, Dallas court ah si, ṭia zung ah. Mah i thil a cangmi kha nan sin ka chim bal cang. Mirang tlangval note kha tlangval note a angkazal chungah a wallet te kha a sanh i gas station ah a lut. Datsi than lio ah khan miphun dang deuh Mujesewo a hmangmi drug a hmangmi nih khan a phaisa bawm te duh i macuka hmun ah cun datsi thannak ah cun a ṭang bak ah pistol a kah. A wallet a lak i a lekpi. Palek nih an tlaih ve. Palek nih an tlaih ve i tazacuaitu cu palek si cang hna. A thimi chungkhar si lo cu khakha criminal case ah cun palek lei nih record cuai si cang cu. Bia an ceih i tia zung nih khan kum tam taktak thongthlak ding ka si cang. Makha khan a thimi pa te nu le pa kha biachimnak caan te kha court nih khan von onh hna. A pa hmanh nih bia chim lo. A nu nih bia chim. A nu nih khan a fapa a thattu pa cu a zoh i mithmai chia na ti lo. Ka fa a ti. Ka fa te ti cu kha an fapa thattu pa cu ka fa. Meithal in na kahmi kha fapa ngaihchun kan ngeihmi a si nain anih cu Jesuh Khrih kha khamhtu le tlanhtu le Bawipa a zum bak vemi a si. Kannih he hin chikkhat lawng kan i ṭhen lai te. Bawipa hmaika kan vong a tong ṭhan te lai i cucaah cun ṭhennak timi cu kannih lakkar ah chikkhat te lawng a si. Nang zong hi thla kan nan campiakmi cu a cuka hmun na phak kho ve hnganak ding caah kan zumhmi Jesuh hi na Khrih ah cohlang na khamhtu ah ti si cu na khamhtu ah cohlang na Bawipa ah cohlang law amah ah mithar si hram ko tiah thla te kan can campiak. Cucaah cun kan fapa cung na tuahmi hi kan fapa kan in ngaithiam a ti. Mithmai thlum te bak kan dok cun bia chim ko cu. A kha lawmhnak in an fapa thihnak hmanh nih an lunglawmhnak a chut kho lo, a hrawk kho lo timi cu khoika ah dah an lunglawmhnak kha aa bunh tiah cun Jesuh Khrih nih na ca ka ca a tuahmi ngaihthiammi kan si kha. Kan sual man kan in hnga ding cu thihnak a si ko nain kan Bawipa nih a kha thihnak vialte kha kan in piak cang i cucaah cun kan Bawipa bantuk tein kan Bawipa nih vailamtahnak ah kan ai ah a thi i kannih kan thi ti lai lo, zungzal hell ah kan kal ti lai lo. Kan Bawipa cu an vui i kannih zong vui kan si ve te lai. Kan Bawipa nih thihnak tei-in thlan chungah tho ṭhan bantukin kannih zong thihnak nih kan tlai lai lo i kan tho ṭhan hrimhrim lai i kan Bawipa zong Pathian a Pa Pathian sinah a kai ṭhan bantuk kannih zong kan Bawipa nih a kan timhtuah piakmi inn ṭhapi chungah kan dihlak te rawlṭam um ti lonak, tihal um ti lonak, a lin tuk um ti lonak, a kik tuk ti um lo, ṭangfa um lonak, khensa um lonak, zeihmanh harnak um ti lonak hmun ah amah he zungzal kan um ṭi cang te lai zungzal in. A kha zumhnak nih khan dakaw chikkhat harnak hi cu zungzal in zungzal kong Bawipa he umṭinak he tahchun ahcun buaipi tlak a phu lo, ngaihchiat hnawh awk tlak a phu lo, holhchia ka chiat in chim hnawh awk zong a phu lo. Cucaah cun ngaihthiam khawh lomi sualnak zong hi Bawipa dawtnak kan theih hnu ahcun ngaihthiam khawh lomi sualnak zong hi a rak um lo tiah khan vawlei kha a dihlak te an tei khawhnak cu Bawipa an zumhnak thawng an si. Bawipa an zumhnak thawngin Thiang Thlarau nih ṭhawnnak a van pek hna i a cu ṭhawnnak nih a tei lomi zeihmanh um lo. Nan zumhnak kha nan lunglawmhnak ah hon i thleng seh law nan lunglawmhnak kha mi kip nih hmuh khawhmi aa lawmmi mithmai, aa lawmmi nunnak in kan nun hnganak ding caah. Bawipa kan zumhnak ah hram van bunh cio ko ti kha thazaang ka van pek hna. Nan dihlak te kan Pathian nih thluachuahnak in pe hna seh.